Fideo adolygu cwestiwn arholiad tygau. Hain uwch, un y dyn cwestiwn 7, a hain canol, un y dyn cwestiwn 16. Theoremau'r Cylch. Y cwestiwn. Cyfrifwch beth yw maint ongl X yn y diagram isod. A nid yw'r diagram wedi lluniadu wrth raddfa. Mae hwnna'n bwysig, achos mae hwnna'n golygu bod ni'n methu mesur yr ongl. Felly'r ongl X gyda ni yma. Meddwl. Mae hyn y byddwn yn wneud ar trionglau a cylch. Mae dau triongl dyn ni a mae cylch yn cwmpasu nhw. A allai fod yn trigonometreg a allai fod yn theoremau'r cylch. Mae onglau tu fewn i triongl yn adio 180. Mwy na thebyg bydd angen hyn. Wel, yn triongl a cyda, ni'n gwybod yr ongl yn C, a rydym angen yr ongl yn A. Os byddwn ni'n gwybod yr ongl yn D, gallwn ni ddefnyddio'r ffaith bod nhw'n adolannu 180 i gyfrifo ongl, C, ongl X. Dan arall wybodaeth i dynnu yw'r ongl yn B, sef hon, 71. Allwn ni ddefnyddio hyn i ddarganfod yr ongl yn D. Wel, un o theoremau'r cylch yw'r ffaith bod pedr ochr cylchol, hynny yw gyda bob cornel y pedr ochr yn cyffwrdd y cylchedd y cylch, yn mae'r onglau gyferbyn bob amser yn adio i 180. Felly mae C a D yn adio 180, mae A a B yn adio 180. Felly, y ni'n gwybod bod A, B, C yn 71, felly A, B, C plus A, D, C yn onglau gyferbyn mewn pedr ochr cylchol. Pedr ochr dyn ni fyna. Nhw gyd yn cyffwrdd y cylchedd. A myrna yn adio 180. Ni'n gwybod bod B yn 71, felly mae A, D, C yn mynd i fod yn 180 tynnu 71. Sy'n rhoi ni 109. Felly ni'n gwybod bod yr ongl yn D yn 109. Nawr, ni'n gallu gweld bod onglau tu fewn triongl dyn ni, a ni'n gallu ado nhw lan i roi 180. Felly mae X yn mynd i fod yn 180 tynnu y ddau yma, 26 a 109. Mae'n rhaid ni 135, felly 180 tynnu 135 yw 45 gradd. Felly mae X yn 45 gradd. A dyna ddiwedd y cwestiwn, felly edrychwn ni ar cwestiwn amgent, cwestiwn arall ymwneud â theoremau'r cylch. Darganfyddwch ongl D, B, C, B yn y canol, felly D i B i C, felly honna, A, B, O, D, B i O i D, honna yn y canol yma. Meddwl, eto nid yw'r diagram wedi lluniadu wrth raddfa. Os nawn yn nysu beth sy'n angen ei ddarganfon, felly D, B, C i ddechrau, D, I, B, I, C, gwelwn bod angen defnyddio theorem am y segment ailedol. Nawr, y segment ailedol, mae angen tangiad tu fas yno ni, ongl rhwng cod y tangiad, felly ni'n nysu beth sy'n angen, sef yr ongl B, yn y triongl coch yma, a ni'n lle gweld bod ongl tu allan, sef rhwng y tangiad a'r cord. Yn y cyswllt yma, gwelwn bod P, C, D yn haflu D, B, C. P, I, C, I, D, sef yr ongl tu allan rhwng y cord a'r tangiad yn hafal i'r ongl yn yr segment ailedol, sef y segment sy'n dod o ddi ar y cord oedd yn glwm gyda'r tangiad gwreiddiol. Felly'r 56 yma yn mynd i fod yn hafal i'r B sy'n gyferbyn y cord. Felly mae DBC yn 56. Theorem y segment ailedol oedd hwnna. Mae darganfod B o D y damed bach yn fwy anodd. Mae angen dau gam arno ni gan defnyddio dau theorem cylch. Yn gyntaf, defnyddio'n theorem rydyn ni wedi defnyddio am onglau gyferbyn mewn pedr ochr cylchol. A mae hyn yn dweud wrthyn ni bod yr ongl yn A, B, A, D
plus yr ongl tu fewn yn cy, by cy dy, by i cy dy, yn ydw i 180. Felly ni'n lli gweithio mas bod yr ongl yma yn mynd i fod yn 180, tynnu 112 sy'n rhoi i ni 68. Felly mae'r ongl yma yn mynd i fod yn 68. Yna, defnyddio ni ail theorem sy'n dweud, yn ail defnyddio ni theorem sy'n dweud wrth yn bod yr ongl yn cael ei gynnal o cord byda, o cord i ganol y cylch ddwy waith yr ongl sy'n cael ei gynnal i gylchedd y cylch. Felly mae'r ongl o byda tuag at y canol, ddwy waith yr ongl o byda sy'n mynd at y cylchedd, sef y 68 newydd ddarganfod. Felly mae'r ongl yn y canol o ddwy waith yr ongl C sy'n tu fewn y byrgyd bach yma, gwyrdd. Allwn ni weithio mas bod B o D wedyn dwy waith 68 sy'n rhoi ni 136 ar gyfer yr ongl yn y canol. Felly dau beth oedd angen gwneud fyna. Felly mae'n rhaid chi edrych rown i weld beth chi'n gallu dod o hyd iddo pa mae gyda chi onglau tu fewn i gylch. Deunydd bonus ar gyfer hyn, ni'n mynd i brofi nawr sut ydy ni'n gwybod bod onglau gyferbyn mewn pedr ochr cylchol bob amser yn ydw i 180. Sut ydy ni'n gwybod? Felly mae gyda ni mewn hyn pedr ochr cylchol. Gallwn ni ddim llunio bob pedr ochr posibl tu fewn i bob cylch posibl gan nad oes gennym amser a menodol yw wneud hyn, a byddwn ni ddim angen ta beth. Felly, ni'n mynd i wneud prawf. Prawf cyffredinol sy'n mynd i weithio ar gyfer bob pedr ochr cylchol. Yn y diagram, mae gennym pedr ochr cylchol, a by cy dy, a by cy dy. Ydy'r llinell radios o ganol y cylch i bob vertigl, vertig, sef y corneli, a i by i cy i dy. Gan bod nhw'n radiasau, mae bob un o'r llinellau yma yn hafal iddi'w gilydd. Golygu'r hyn bod O a B, O i A i B, a O i B i C, O i B i C, O i C i D, ac O i D i A. Mae bob un o'r yna yn drionglau isosgeles. Hynny yw, ac mae dwy ochr yn hafal dyn ni yn bob un o'r trionglau. Felly mae rhai bod onglau ar gwylod yr coesau sy'n hafal mewn trionglau isosgeles yn hafal iddi'w gilydd. Felly mae O a B, sef hon, dan bych hyn, ac O B A yn hafal i'w gilydd. Ni lli gosod un symbol, dod ni alfa mewn yna. Mae'r ddoi yna yn hafal i'w gilydd. A ni'n lli neud yna gyda bob un o'r trionglau eraill. Felly mae gyda ni beta a beta ar gwylod y triongl yma. Gamma a gamma gyda ni ar gyfer y triongl yna, gwylod y coesau hafal, a wedyn ni delta a delta ar gyfer y triongl ola. Felly ni wedi gosod mewn yr onglau gallai fod yn hafal at ei gilydd. Nawr, beth ni angen yw, mae onglau tu fewn i bedr ochr yn adio i 360. Felly ni'n gwybod bod alfa plus beta fan hyn, plus beta plus gamma, plus gamma plus delta plus alfa yn gorfod adael â ni 360. Felly, casglu termau, mae dwy alfa dyn ni, yna, dwy beta, dwy gamma, dwy delta, yn edrych lan i 360. Ni'n lle haneru wna, a ni'n cael bod un alfa, un beta, un gamma, a un delta yn edrych lan i 180. Nawr, os edrychwn ni ar y pedr ochr eto, mae ongl A i gyd, tu fewn, wedi adio i ongl C, tu fewn, yn rhoi alfa plus delta plus beta plus gamma i ni. Na ni'n lle aildrefnu hwnna, a ni'n cael, so dyna ni'r ddoi ongl, alfa plus delta, beta plus gamma. Ni'n lle aildrefnu'r yna, dod nhw'n trefn y wyddor, wyddor groig, a ni'n cael alfa plus beta plus gamma plus delta, a ni'n gwybod bod hwnna
yn ydo I 180 o'r nargen ni. Felly ni wedi profi bod onglau gyferbyn mewn pedr ochr cilchol bob amser yn ydio I 180. A heb gorfod tynnu lluniau nhw.